Oh. Eh, memang target baik. Kok dia punya sih gitu? Eh, madan wibawa dadi patih, cakep dadi patih. Oh, kawan. Oh, berarti Pak Gusti Bawo nih. Pak Wibawa. Hah? Pak Wibawa, Pak Gusti Bawo. Oh, ada. Hei, Paman. Mara Paman tangkil. Kadén gelah, Paman suba ngusap kén puri. Puri juga. Eh, muncul. Ini tanggung isi. Oh, tanggung isi. Disubané Paman, Man. Negak gelah ditu. Di Surya Kencana. Usap Paman kén gelah. Ah, sap. Mara Man kaji gedé iki. Ini tanggung isi ini. Siap, kijang madan pamané. Tanah carik, tanah tegal. Mas, tipis, ya, sampai yang tanah, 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 ya. Disubané pedek, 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 pedek. Sap, kami paman ya, tegas. Aduh, aduh, aduh. Sampunang paduka Bapak Déwa Bramantya kuring Déwa. Sané mangkin niki mangkin ring ajeng paduka Bapak Déwa. Mangkin wénten sané jalan kami aturang jagi uningang titiang ring inggih Bapak Déwa. Man, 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 ada kabar apa itu, Paman? Eh, kabar. Eh, kacau, kita ini kabar. Nah, tuh, tuh, yang penting ngerti. Nggih, sané mangkin titiang jagi uningang. Kawéntenan puri Surya Kencana duéné. Ida Dwagung mati kasub mangdané. Ida Dwagung Putra ngrereh sané mawastra. Niki galah becik pisan. Anggén titiang puri Surya Kencana kalawan Cang Surya. Jalaran antuk.